Kua puta te whakatau i te kāwanatanga kei te whakakorengia e rātou ngā pēke kirihou. E tautoko ana ngā uri o te whare pora i te whakatau nei, hei tā tētahi o rātou ko te harakeke me ngā rauemi o te taiao hei whakakapi i te whāwhārua ka mahue mai nei i ngā pēke kirihou. Nei rā te pūrongo a Eruera Rerekura. E tūkinotia ana te taiao e ngā pēke kiriou. Koinā te pūtake ka whakakoria ngā pēke kiriou. Plastic bags are a part of this problem. It is estimated that up to 5 trillion plastic bags are used worldwide every year. E kai raranga a Ngāpera Moeau, e tautoko ana ia i taua whakakorenga. Te tiaki a Papatūānuku te mea nui, te tiaki hoki i a Tangaroa me ngā tamariki katoa o Tānemāuta, o Rangi raua ko Papa. Hei tāna, pai kē atu ngā kete harakeke. I tino tautoko au, ka oki ngā maara ki te wā e ora ana ngā mātua tūpuna i te pērā rātou, ā, nā kete taewa, nā kete kūmara, te tiki mātaitaitai, i mahi rātou ērā momo kete ki te koʻi kai. E tautoko ana te kaiara i takirua o ngā kākāriki i taua whakaaro. He whakaaro rangatira tēnā. Hoki mai ki ngā mahi, ki ngā tirohanga a ngā tūpuna me ō rātou matauranga ki te whakamana i te taiao, oh ae, he tino toa tērā whakaaro. Ka taea e koe te whakaputa i ō whakaaro tae atu ki te 14 o Māuru. Eruera Rerekura, Te Karere.